Good morning guys, nagburunda ako. Yan sila oh, taas oh. Oh, taas. Kala ko nang wala na. No, nagpababa sila. Nawala sila saglit. Kala ko nasaan na. Bye. Nawala sila oh. Saan naman nagpunta? Yan lang sila oh. Oh. Yun. Yun. Yun, ronda pa, ronda pa. Yan na. Mas bye. Bye. Yan sila oh.